Ciötkiɛn bia go̱r, bia nɛɛkun yɛn ji̱ Bentiu nɛy ti kɔn in ca yan kä ji̱ Bentiu bia ciötkiɛn bia go̱r, amanɛ yɛn ji̱ Käny nɛy ti kɔn in ca yan kä ji̱ Käny bia ciötkiɛn banɛ kɛ go̱r. Kä ba rɔ̱dan thiec ŋa mi a yɛn thuk duëël ciɛ nyɔŋu. Banɛ jɛ go̱r bi intelligent dan bɛ lät kɛ thuk duëël kɛ ŋa̱n ti a yɛn. Kä ŋa̱n ti thil kɛ, kä ŋa̱n ti thi̱n. Ɛ kɛn kɔn in banɛ go̱r in täätdi mi banɛ pɛn thi̱n. Cu pen ɛ ɣöö ca ciöt na yakä waŋ waŋkɛ kɛ ŋäcä. Ɛn ram ɛ cikɛ waŋ ɔ waŋkɛ jɛ ŋäcä. Kɛ kui̱ kä ɣöö go̱r kɛ ɣöö nɛ ba investigation diaal ikɔn tɔ̱ dhir yo̱o̱ bikɛ thil kɛn diaal. Ba wä ba nyɔɔt tuɔ̱ɔ̱nɛ kä niɛw. Ɛn ɛ investigation mi ci tuɔɔk cäŋ ëëdan ca coth. Ɛn ɛ investigation mi a lɛ kä ga̱rä kɔn ti ca mɛn kä mɛn kɔn ya ga̱rä kɔn yɛn ɛ te na kɛ ruacdiɛn thil kä kɛ. Ca kɛ waŋ. So duel kɔn ci waŋ kɛn diaal. Kɛ duel te investigation. Cia dhan nɛn. Mɔ kɛn thi di waŋ dhan yakɛ nɛn. Piny yɛn kɔn cia dɔŋ cia bidin cia jiɛ run bäkɛ go̱r run cäkɛ diaal kä ŋɔa. Wä wa lät run bäkɛ biakɛ nɛn ɛn bidion bäkɛ ruac thin bä la ruac kä wä nɛnɛ thurɛ mɛ, thurɛ mɛ, thurɛ mɛ, thurɛ mɛ. Aman ta̱a̱dɛ ɛn thurɛ. Bɛ kuën yɛ ma ta̱a̱dɛ ɛn thurɛ tɛɛdi mänɛ mɛ mi jaŋ kä ɣöö ta̱a̱ kɛ dɔɔr thi̱n ɛn thurɛ mɛ ɛn wɛ̈nɛ mɛ ca na nä thi̱n ta̱a̱ kɛ dɔɔr thi̱n bäkɛ kuën yɛ run. Run kɛ run waŋ run kä kɔ kä America mɛ kɛ thiaŋ kä yɛ kä Africa kɛ thiaŋ kä yɛ kä Australia bäkɛ kuɛn run. Kä kɔ kɛ run waŋ kulɛ run kulɛ run kä yɛ kulɛ wäär yɛn wal yɛn ji̱ Australia kɔ ba wan täti kä yɛ. So yɛn ji̱ Australia ŋuan yɛn kuɛn nɔmɔ cia video yala share mɔ. Mɛ tëë mɛ lo̱k yɛn jɛ kɛ ŋä personal individual yɛn ji̱ Australia gaat dirɛ lar kɛ gaarɛ dee yɛ ŋa̱c wä thiee na kä Australia. Ko däri pa yɛn ji̱ Australia kɔn derɛ video kulɛ share cɛ lɔc yun luaŋ. Mi dala share video nɛ mi dala ŋuan yɛ lɔŋ yɛn ji̱ Australia mi dala biakɛ bialɛ nyin ŋuan bia video nɛ kɔn biakɛ share. Mɔ ci lɔc yun lɛ bɛ nyɔk lo̱k kä kɔmɔ kɔn ji̱ media kui̱ ni yɛ. Kä cia lär kɔ bä derɛ kɔ yɔr jɛ gaarɛ ca rɔ kɔn ji̱ Australia ca rɔ guath. Amäni ji̱ Europe ca rɔ guath gaarä kä nyin nuäärä dee kɔ jɛ ŋa̱c bä gaarä. Kɔ yɛn ji̱ Australia yɛn strong people ti ŋuan ni yɛn cɔr nɛn tɛr imɛ mɛ ta̱a̱ ruac yɛ ŋuan ni yɛn ji̱ Australia. Dee ŋuan ni yɛn ji̱ Australia kɔ kuɛlɛ ba wakä yɛ. Dee ŋuan ni yɛn ji̱ Australia kɛ kuɛlɛ ba wakä yɛ kɔ ciaŋ mi kɛ thɔm mi di̱i̱t bä. Kä cia ŋa moc kɛ kä cia video nä kä share bä gaar ji̱ Australia bä ŋuan bä ciötkun go̱r bä gaar bä wee nyaŋu kɛ ŋu kɛ ŋu gaar ŋu mɛ cia lɔ. Mɛ cia lɔ kä ŋa mɛ ŋu nyaŋu mɛ cia jɔɔc ŋu mɛ cia jɔɔc ŋu bä ŋuan ba ciötkun lat gaar ŋu gaar kä lan ni lan ni dun wärä. Ɛ ciötkun la jɔɔc kä thɔm dun jɛ jɔɔc yɛn ji̱ Australia ɛ tam dun nɛnɛ. Bä la ben ŋä raar kä rɛw kɛ cäŋ kɛl ɛ bɛ nyɔk kɛ lär yɛ very clear. Ɛ ɣöö ji̱ Australia ba news ba kɛ jiɛk kɛn ruɔ̱ŋ kä tɛn ilär ni kɛn kɛ tɛn ilär kɛ thiaŋ ba news ba kɛ jiɛk kɛn. Kä ji̱ America ba news ba kɛ jiɛk kɛn. Cä la ba raar kɛ ɣöö go̱o̱n ni ruac lɔŋ kɛ ɣöö go̱o̱n ni bä tekɛ two video no. Ɛ ɣöö tɛkɛ ni la moc dhulum gua̱n nan tɛŋ ni̱n kɛ dɔ̱ŋ ca bi jiɛk kɛn. Cɛ rɛ mi cia ŋa̱c. Ɛn walɛ mɛ mi ruac kɛ ŋä mɛ. Ɛ cäŋ kä bädäk. So jɛn go̱r bä la̱r yɛ kä cäŋ bä ŋuan between cäŋ bä ŋuan cäŋ bädäk bia päl kä. So I didn't see my time kɛnɛ ɣöö pɛth walɛt. So bä jiön i̱ yɛn nɛnɛ min bä la̱r yɛ cɛ la̱r yɛn te di pany cɛ jiön nɛnɛ min waŋ kɛ Blue House kɛ gua̱th da̱rɛ wä liɛŋɛ jɛ gɔaa päl rɔɔdu piny gɔ̱r yɛ piny Blue House waŋɛ waŋ ca waŋ gua̱ yonä. Kɛnɛ gua̱ warɛganä kɛ thi̱jiɛn ci na waŋ cɛ kɛn a waŋ but kä ciön a kɛn a bä raar cɛ ku bä raar ɣöö ci yio̱w waŋ ca nyuɔth kɛ ɣöö min di̱t ni jɛ lɔc na gua̱ yio̱nä cɛ waŋ gua̱ yio̱nä ci waŋ ci duɔ̱p ci gɔaa ca nyuɔth. Cɛ waŋ cɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ gua̱ dɔŋ mɛn diaal cɛ nyuɔth ca waŋ ba na ti kɔn i̱ ci waŋ lök kɛ ɣöö ba nyuɔth kä lök kɛ ɣöö ba gua̱th nɛn ti kɔn i̱ ci waŋ ba kɛ lat kɛn ci na waŋ nɛy ti mɛnɛ guäth mɛnɛ lök kɛ lat dee kɛn. Kä canɛ kɛ bi kuɔ yɛn lat ana kuɔ banɛ kɛ jɛ. Bäkɛ jiɛ bäkɛ no̱ŋ yɛ bɛ jiɔni ria waŋ ŋu kɛ ŋu kɛ gar ŋu gar ŋu cikɛ waŋ ŋa kɛnɛ ŋa kɛnɛ ŋa cakɛ waŋ. Bäkɛ la̱r yɛ. Ko thilɛ mɛ tɔw nɛ yɛ kä duŋ kumɛ kumɛ ciɛ ɛn jaŋ ci nɛ riɛr kɛ cɔl rɔ kumɛ ɛn jaŋ ci nɛ riɛr kɛ jɛ. Jaŋ cakɔ riɛr kɛ jɛ pul bɛ ŋa̱c ɣöö ɛn jaŋ cɛ gaak kɛ wunɛ ko ji̱n mi gaak kɛ wur yal rɔɔdu kä. Mi gaak kɛ cieŋ mɛ wur pany bä rial rɔɔdu kä mi gaak kɛ cieŋ mɛ wur pany cieŋ mɛ ŋɛny lɔcɛ. Cieŋ cɛ cɔal kɛ ji̱ käny cieŋ mɛ wur pany. Mi ŋɛny kɛ cieŋ mɛ wur pany bä ti̱i̱rɛ ɣöö ti kɛ lɛt. Kä mi ŋɛny kɛ wur pany bä ti kɛ lɛt. Rɛw wä ti mi gaak kɛ ti kɛ lɛt. Ko̱mi yi gaak kɛ wur mä nhɔw ciëndɛ ti kɛ riɛk. Kä mi yi gaak kɛ cieŋ mä nhɔw ciëndɛ ti kɛ riɛk. Ko dhɔra kɔn nuɔɔr thok mac rɛm ina nhɔk nɛy kɔn nuɔɔr kɛ nhok mi di̱i̱t mi karɛ nɛn cɛ mɛ den ɛ mɛ rɛ pal. Dhɔ nuɔɔr mi nan ci nɛ dɛ mɛ let down muɔyɛ ŋä kɛ thɔm thɔm bɛ dit. Dhɔn nuɔrɛ mi nan ca cɛ dee mɛr wä piny ca dee mɛ lɛ daw ni raan dhɔn nuɔrɛ mi nan mafi. Thi ram biɛ mɛ lɛ daw ni dhɔn nuɔrɛ mi nan wut nuɔrɛ mɛ dɔŋ lɔcɛ from Jikäny to Bentiu, from Pangak to rɛy Lɔkä. Thilɛ ram ma dee nuɔr kam piny ma dee nhɔ cieŋ nuɔr kɛ dee nhɔ wut nuɔr mafi ram ma ci dieth. Jiɛn dee lar yien nɔ. Ŋot a thur ni bä kɛ ben. Ŋot a thur ni bä kɛ ni warun. Amanɛ thianɛ mɛ. Ɛn ɛ nyɛn woŋ ɛn ca ci kuakä cikɛ nuɛɛn. Cɛ ril kä tɔt. Ci kuakä cikɛ nuɛɛn. Cɛ ril kä tɔt. Ɛ jiɛn jaŋä kɛ wun nɛ dɔŋ ka bɛ raar kɛ on time. Biaŋä pɛlɛ kä. Kɛ wä bum nɔ bi na la lär bi na la thuɔ wä. Thuɔ. Ca wä la thuɔ, thuɔ bɛ ji̱ sɛn free. Ŋän takɛ ti nuɛɛn. Takɛ ti ŋuan yi nuɛɛn. But cɛ na bi jiön nɛ nɛn cikɛ nuɛɛnɛ. Bikɛ luäŋ nɛ ŋän guan yɛn. Bikɛ luäŋ ci nuɛɛn ŋän bikɛ luäŋ nɛ ŋän guan yɛn. Cäŋ cɛ na jiö lan nɛ kɛ bɛ cakɛ dee luäŋ na kɛ lɛn bikɛ la nɛ ŋän. Cɛ na dee mɛr miɛrɛ wala yɛn na banɛ mɛ bɛ lɛl baŋ lɛl nɔnɔ. Ci ŋän wun alan mi la wiɛ kɛ riɛk dɛ. Riɛk ɛ dun a dial thi ram thi riɛk. Ci dee wiɛ nɛ ŋän riɛk ayo a dak riɛk nɔ riɛk na dial te na kɛ riɛk. Thi ram thi riɛk. Kɔn i̱ diaal ta̱nɛ tëëkɛ tëë thi ram mi thi riɛk. Ta̱nɛ kɛ Western world, ta̱nɛ kɛ Australia, ti kɛ Canada, ti gua̱a̱ ti thin kɛ Western world, ta̱nɛ kɛ riɛk. Thi ram thi riɛk mani rɛ cieŋ nuɔrä. Ci dee bɛ wiɛɛn ŋän kɛ riɛk dee mɛ dee nyin nuɔrä päl dee län nyin nuɔrä päl kɛ ya wɛ ta̱ kɛ riɛk. Thil kɛ jɛ. Thi ram mi thi riɛk. Rɛw wudɛ mi dee diet ya ben nyɔŋ ŋä liɛŋ a gɔaa. Ma thi jɛ mɛ wɛ kɛ nyam yɔl nyanath. Nyanath na la tekɛ show, mi la tekɛ video ni, mi la luäk na kɛ ruac, mi la jiön mi wi̱i̱ ji̱ share jɛ kɛ jɛ nyanath jɛ li̱i̱ŋ ɛ jɛ wee jɛ. Ma thi jɛ mɛ wee kä nyanath. Nyanath nya dämaar kä nya nyimaar. Mëëdan ci go̱r kä ci jɛ kä ma thi bi kɛ ruac ci jiö nyanath thi yɛ ba ya tɛk. Mëë go̱o̱r ni ji̱ mëëdan ɣöö kɔn cakɔ jäny kä media kɔn nɛy ruac nɛy ti ciek kɔ loc ɛ gɔaa bä kä video du. Thank you kɛ video du mi ci lat. Ɛn ɣöö ci lat ji̱ lät ni nuɔ̱ɔ̱rä kä thil ram mi ci cɔl, thil ram ci jiö nyanath bɛ lät nuɔ̱ɔ̱rä kä thil ram ci jiö nyanath ni lät ni nyin nuɔ̱ɔ̱r lät ni ji̱n kɛ lɔc ko ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱rä. Lät ni ji̱n kɛ lɔc ko ji̱n nya nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn lät cuɔm kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛn ci däk ni cieŋ ram mi kueth ji̱ däk cieŋ kä ji̱n ti̱i̱t ɛ kac ɛ jɛ. Ba lar kac kɛ ɣöö kac la lat ni jɛ rɔ̱dan. Ji̱n nyanath ti kɛ media, please media du keep ɛ gɔaa. Te ni ji̱n thi̱n cu give up. Cu give up kɛ ɣöö ca ŋä jiön nɛ, ca ŋä jiön nɛ, ca muɔ̱nɛ ba yi kueth ma riöpku, ba yi kueth ma cioku, ba yi kueth ma ŋu, ba yi kueth ma mi ki la̱t ba ca ji̱. Ca kɛ ca nɛy, ca kɛ la̱t nɛy, ca kɛ kueth nɛy, ca ŋu lɛl ci jiö mëëdan nyanath go̱o̱rɛ ji̱ dee ruac kɛ ji̱ kɛ ɣöö mëëda kɔn ɛ nyandɔw te pä nyandɔw cäŋ cɛ yɔr kɛ wala kä bɛ talpon ni nyadɛɛnä. Nyadɛɛnä cäŋ cɛ yɔr kɛ wala kä bɛ talpon dä bɛ ŋä jiö gua̱n di̱t ɛ ji̱n bɛ jiö ji̱ lɛl mɛ lɛl mɛ te nɛn cuɛ loc. Ko nya dämaar bɛ jiö nya dɛn cuɛ loc, cuɛ loc, cuɛ loc nyadɛɛnä nyandɔw wä nɛn cuɛ loc, cuɛ loc, cuɛ loc nɛn pɛlɛ. Bɛ ŋä jiö cɛ liŋ guɔ di̱nä bakɔ talpon agä cakɔ ruac ɛlɔ̱ŋ ca ruac kɔ bakɔ ruac ni ciaŋ nyandɔw te nɛn nɛn. Ko liɛŋä nyin kä liɛŋä nyin kä la jiön nyadɛɛn nɛn lɛlɛ nɛnɛ. Ko media yɛ tɛ thin nyadɛɛn lakin kɔn ɛ dee kɔn ɛ ci nɛ jäny. A nyana na la ruac kä social media mi la lat nyin mi la lat wun nɛnɛ ɣä nuɔrä dee kɛ cieŋä di kä dee man dee kɛ cieŋä di kä dee wun cieŋä di kä dee kä tɛ ŋun ti ciaŋ wun dee wur cieŋä di kä dee ciek dee cieŋä di. So a jɛ nɔnɔ ɛn nyaadä a ji̱n nyam a gɔaa. Ben ba la̱r ji̱ wä ba ji̱ attack, ba yi kueth, ba yi cäkä, ba wä mëëdan ci mɛ kɔn cäp, ba wä ci mɛ kɔn lɛl tut yal kui̱n kɛ jɔwdu. A jɛn ci gɔ̱rä kä mi ci bot ci message nɛ ku ci gɔ̱rä kä nɛ kɛ last year, nɛ kɛ di, nɛ kɛ this year, nɛ kɛ half of this year, ta̱a̱ nɛ kɛ 6 months, ta̱a̱ piny ci gɔ̱rä kä. Ci ji̱ nyan na thiee yɔn ni ŋä kä kɛ gɔ̱rä ko go̱o̱r dee cuɔm, dee cuɔm wut ji̱n ɛ te dee pany ci ben nhial ba yi thor piny a tha̱a̱ŋ nath. Ci ben nhial ba yi thor piny a tha̱a̱ŋ nath. Ba kɛ lo̱n nɛy ti kɔn yiɛthɛ cɛ rɛ kɛ Baibol, cɛ rɛ mi yiɛl rɛ Baibol tɛ mi cuɔ̱ŋ mi la yiɛth Baibol bi wi̱i̱ a yio̱ cuɔ̱ŋ mi la kɛ thieth ŋä lat ni ŋä. Kɔn mi a luaak Kuɔth bi wa yio̱ ŋän yath kɛ ni ŋä. Kɛ thieth cɛ gaak ŋä. Ɛ ti diaal tɔ kɛ ti la lat nɛ. Ɛn wä nɛ bi wä nɛ ti lat kɛ ti lat, lat kɛ puɔ̱nydä. Ti mi lat kɛ puɔ̱nydu. So anything tɛkɛ gua̱dɛ. Nɛ ŋän dɛŋ mɛ aŋɔ yieth ri pa̱ny ran jɛ la jiɔn ami ran jɛ yieth ŋɔ kɛ kueth ŋɔ cu diɛɛr cu loc. Cäŋ yɛ ciötdɛ kɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ tɛmɛ ni nɛ la jiɔn a jɛ wee wa. Tɛkɛ guamɛ an kueth thi̱n kɛ last week kɛ wa wä thi̱n mɛ yɛ kueth ya kueth ya kueth. Cu nyi kä tiɛ lok lakin mɛ cɛ rɔ nyɔl luee cɛ wee wa. Kä mɛ ŋän dɛŋ ti diɛ lɛ. Ɛn ti diɛ loc ni kɛ. Cɛ wä ti wakɔ loc kä bɛ kulɛ ŋam bi nuɔrä kulɛ gaŋ. Wakɔ loc ɛŋɛ nɛy ti Ɛ ŋän ko̱t ba kueth. Carɛ kɛ car ta̱a̱n dɛ kɛ bi̱i̱ mi ya par jɔw ran mi la ga̱a̱ŋ bäran. Carɛ kɛ bi̱i̱ mi ga̱a̱ŋ bäran ga̱a̱ŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä thiɛ mɛc kɛlɛ. Thiɛ mɛc kɛlɛ ɛŋ biɛ go̱r ɛn jɔk ɛ biɛ wä go̱r ɛ biɛ kueth bi ŋu lɛl thim ɛ bi mär thim bi mär par puɔ̱nydä thil kɛ jɛ. So dee lueeni ji̱ nyaadä kä nyaadä maar mi lotdɛ rɔɔdɛ tɔ diaal tɔ kueŋni kɛ jɔwdu. Kueŋni kɛ jɔwdu diaal tɔ ba i̱ kueth nyiee muɔɔrä ba i̱ kueth dämuɔɔrä, bakɔ bä kueth bä kɔn tha̱a̱ŋ na bakɔ rɔ mathin kɔn ji̱ media bakɔ lɛt ba nyan na tɔ jɔkɛ kɛ mɛnɛ, dee tɔ jɔkɛ mɛnɛ, ba ji̱ kueth cu gak. Kɔn diaal ni diaal bakɔ ben kɔɔru kɔn diaal. Mɛ wur kɔ ben lɛ yiël i̱ kɔ ba go̱r ba i̱ käm ni ciö ba i̱ thor piny ka thor nyan na gar jɛn wen thor nyan na jɛn wen ba i̱ thor piny. Nyan na jɛn wen thor jɛ thor jɛ kap yɛ ciö jɛ la ti gɔw ni ŋun däŋ lɛ nyɔ. Kɛ wä tɛ nyɛr bi la jealous kɛ ji̱ kɛ wä cikɛ leny man. Kä tɛ kɛ nyɛr ti bi la jealous to nyɛr kä tɛ kɛ wun ti bi la jealous ti ci nyin kiɛn gɔ. Ci cieŋ kiɛn in jiɛ ti kɔn yiëë gɔ kɔn diaal dakɔ cieŋ ti jiɛ yɛn kɔn diaal ti cieŋ ti jiɛ. Te la wi̱i̱ gɔ kɛ nyin ɛn bi la rɔ ilɛ bät te la wi̱i̱ gɔ kɛ nyin ɛn kɔn ti nyun nɛ ikɛ kɔn ti nyun nɛ ikɛ bä. Ɛ ɣöö kɛn ɛ ŋäran ma ŋän ɛ ŋän yum te di nyuɔn ɛ bä. Te di nyuɔn ɛ ikɛ kɔn bä kɔn gar te di nyuɔn ɛ mi ɣɔɔ gɔɔr ɛ bi ra wi̱c lɛ pal piny ɣɔɔ kɛ nyan a gar ɛ mɛ cɛ kɛ lɛ ŋa̱c nyin te la riöm nɛ ikɛ mɛ riöm nɛ ŋɔa bä kɔn wunä. Riöm kɔ ŋɔa nyan a nuɔɔrä riöm kɔ ŋɔa ɛ kɔn a car kɔ yɛ. Ɛ kɔn yum in bi riöm kɔ ŋɔa bä mi yɛ nyin kɔ gɔɔ nyan a bɛ mi yɛ wi̱c ro cie gɔɔ biɛl ɛ päl bi ɛ lɔc ɛ lɛl ɛ kuay ɛ walɛ mɛ kɔ thilɛ mɛ dee kän lär kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci lär ji̱ raan. Thilɛ mɛ dee kän wum lär kɛ na mɛ dee kän ci lät. Be careful ŋäcni jɛ any mistake mi la kɛ din diri lar mistake ma bä mɛn ji̱ dɔk di pɛn thin. Ɛ jɛ la jiɔl am yaran jɛ kueth ŋä palɛ jɛ. Ko̱ŋ in takɛ mistake ni ma ŋän human being bä te mistake ni ɛ mistake dee wala kɛl kärɔa. Dee wala kɛl ca wä ŋän gɔaa dee gɔaa ŋän ŋän ŋa ŋän cäŋ ni ala wala lim mɛ bɛ ŋɔam ba lɛ ŋuɔl piny dhar bɛ liɛm mɛ liɛm ɛlɔŋ ca cam. Nɛ liɛth tuar mɛ liɛm ɛlɔŋ ba lɛ päl te dhar ya cam kɛn lim ɛlɔŋ. Nɛ duɔ̱ɔ̱r mi lim ɛlɔ̱ŋ ba lɛ ŋuɔl piny kä duɔ̱ɔ̱r mi kɛ ɛlɔ̱ŋ ba lɛ ŋuɔl piny kä duɔ̱ɔ̱r mi kɛ ɛlɔ̱ŋ ba lɛ bär ŋɔa diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cɛ dee cɛ bäl cɛ bal yio̱ dee cɛ bär ba päl. Min dee ku luee yɛn naath media mɛ bɛ tëë gua̱a̱th bi nɛ päl kɛ jɛ. Ci nɛ bi dɔŋ thi̱n, ci nɛ bi te thi̱n for life, ci nɛ bi nɛ ŋut te thi̱n tɛ gua̱a̱th bi nɛ päl kɛ jɛ. Kɔ anything mi cɛ ja̱a̱ny ci ja̱a̱ny ci ja̱a̱ny thi̱n ci ja̱a̱ny thi̱n ci ja̱a̱ny thi̱n. La go̱rɔ bɛ te rat di mɛ new biɛl bɛ lat cäŋ nɛ la kuana la hire tɛ new fuel kuala hire new energy ti ba hire. Jɛ kuni la jiön dhɔl kɛ nɛ ŋuanɛ biɛt nhial jɛn kualɛ cum ni nyan nath bɛ nhial lätni mɛ dee cum ni nyan nhial bɛ nyan nath bɛ nhial bɛ lätni cɛ nyi lätni kɔ ti ŋuan bikɛ lär kä nuɔrä nyan nath. Ti nyi ŋuan bikɛ lär kä nuɔrä. Ŋut ti kɛ time. Kɔn time da wɛɛkɛ wä piny wɛɛkɛ wä piny ba tɔk cil nyɔl nɛ. Mi wee tëë gar mi bum mi nɛɛnɛ kä social media wur mi bum mi lat nɛɛnɛ lat dämɛ kä wee lɔcdɛ di latdɛ ma bɛ jiök gatdɛ cum rɔɔdɛ jɛ lɛ ala pal ji̱. Bɛ lar example mi gɔaa mëë dan mi kɔn tuɔɔk kɛnɛ bɛ nyɔn a repeat kä yɛ. Example mi gɔaa mi tuɔɔk kɛnɛ takɛ 5 minute ti duɔth ni kɛn. Example mi gɔaa mi tuɔɔk kɛnɛ mëë dan. Takɛ wut marhum ala Par Gai Ruac. Ɛ gar Merija. Marhum Allah yarhamu. Bi Kuoth bɛ yiey kɛ bɛ kä poth. Ɛn kɛ kɛ jɛ mɛ bä ɛ wut mɛ gɔaa mɛ te cɛŋ mɛ gɔaa mɛ ŋa̱c kɛ Nebraska kɛ liw muɔ̱yɛ ŋa kɛ thɔm. Wut mɛ gɔaa mɛ ŋa̱c kɛ Nebraska guayɛ pith in ma Makal. Ɛ wut mɛ gɔaa wun wär luɔk na dial. Ar biɛ dɛm Par Gai. Diɛw ca diw ni nyi ŋuan.